Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haꞈ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ daꞈ cawˬ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ ve, Yeˍsuˆ ve nyi ma ngaˬ hui hk'aw cawˬ piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, mawˇ hk'aw yaw maˇ peuˬ taˍ. Awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ hui-oˬ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ k'o, shu hk'ai tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chi nyi leh yawˇ hk'aˇ suh cuˇ k'ai-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ daꞈ cawˬ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ ve, Yeˍsuˆ ve nyi ma ngaˬ hui hk'aw cawˬ piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, mawˇ hk'aw yaw maˇ peuˬ taˍ. Awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ hui-oˬ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ k'o, shu hk'ai tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chi nyi leh yawˇ hk'aˇ suh cuˇ k'ai-oˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo yonˍ maˇ biˇ ve, te maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ chehˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo laˬ leh bon hkawˇ na ve bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la taˍ ve ciˇ ceuˬ g'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ YouTube hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve, mvuhˇ awˬ hk'aw bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ August ha pa ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Jawˇmawˇ pawehˇ teˇ geh caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ gu teh taˍ ve hk'aw teˇ geh caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ, shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, ngaˬ hui shiˉ loꞈ shehˆ dawˬ miˬ jeꞈ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ceˇ a puˍ uˉ caꞈ daꞈ ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ a puˍ uˉ caꞈ htawˇ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma ngehˬ le sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, bawˬ hkoˆ g'aˬ hui teˇ taw uˉ shiˉ moˍ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma laˇ yehˬ miˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Bawˬ hkoˆ venˇ suhˉ le, bawˬ hkoˆ venˇ suhˉ yaꞈ k'aw lonˉ paˇ-oˬ ve teˇ moˍ leh teˇ moˍ hk'a leh oˇ naˇ hkanˇ lo chehˇ ve uˉ yawˇ haˍ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma nuˇ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ caˬ hkawˇ yehˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve awˬ ka naˆ ehˉ 13. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ. Cawˇ daꞈ cawˇ daꞈ, hawˉ daꞈ hawˉ daꞈ, Yeˍsuˆ ve Hkriꞈ ve kaꞈ awˬ hk'aw, awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ tawˍ yuˬ tawˍ, G'uiˬsha ve a loˍ piˇ tuˬ k'oˆ piˇ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. La so mi do, mi so la so mi do. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo dawˇ sha ve biˇ sheˍ chehˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, dawˇ sha ve k'a muiˬ hkawˇ ngaˬ k'aˉ leh chiˇ mvuh chehˇ, yawˇ gaˬ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ k'o ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, k'ai chehˇ, ngaˬ maˇ g'a jawˬ kuiˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ gaˬ tuˬ, ngaˬ jawˇ ma a shaꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ chehˇ k'ai laˇ chehˇ, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ yeˬ chehˇ yoˬ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo ha lehˬ ve biˇ sheˍ chehˇ, ngaˬ ve hkui biˇ hk'a peu-eˬ yawˇ shehˍ k'ai laˇ chehˇ, ha lehˬ ve k'a muiˬ hkawˇ ngaˬ k'aˉ leh chiˇ mvuh chehˇ, yawˇ gaˬ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ k'o ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, k'ai chehˇ, ngaˬ maˇ g'a jawˬ kuiˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ gaˬ tuˬ, ngaˬ jawˇ a shaꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ shehˍ k'ai laˇ chehˇ, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ yeˬ chehˇ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ kuiˬ hk'aw lo yawˇ awˬ bon naˍ laˇ chehˇ, uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ yawˇ shehˍ k'ai laˇ chehˇ, ngaˬ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ k'aˉ leh chiˇ mvuh chehˇ, yawˇ gaˬ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ k'o ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, k'ai chehˇ, ngaˬ maˇ g'a jawˬ kuiˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ gaˬ tuˬ, ngaˬ jawˇ a shaꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ shehˍ k'ai laˇ chehˇ, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ yeˬ chehˇ yoˬ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ tawn ngaw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˇ ha k'awˇ, awˇ ha k'awˇ, awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ kuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 11, ka naˆ 21 te leh 30, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 55, ka naˆ 1 te leh 3, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 6, ka naˆ 37 te 38, 40 hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ ha k'awˇ, awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ kuˬ ve, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ lehˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve hpu htaꞈ yehˇ baˬ ve le. Caˇ leh nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ yehˇ baˬ ve le. Naˍ paw suhˉ na leh ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Co ha teꞈ la tuˬ na yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ mvuhˇ naw ma lo ngaˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ le le ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ htawˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'aw chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 11, ka naˆ 28. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai ve chaw hui yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shawˍ tuˬ yoˬ. Shawˍ chehˇ htaˇ hkawˇ htehˆ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ ha ngaˬ hui ponˬ k'ai peuˬ ve, ngaˬ hui hk'e le le te peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laꞈ sheh maˇ ponˬ k'ai tcuh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te chehˇ tcuh ve. Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve, maˇ laˇ nawˬ a loˍ cawˬ hk'e, miˬguiˬ kaꞈ chi peuˬ teˇ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ haꞈ yuˬ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw hk'oˆ haꞈ yuˬ G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ chawˇ maˇ ve teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ tuˬ ve hk'a peu-eˬ pon, beˬ hpehꞈ ve a poˍ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a mawˬ. Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve, maˇ laˇ nawˬ a loˍ cawˬ hk'e, miˬguiˬ kaꞈ chi chi peuˬ teˇ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ haꞈ yuˬ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw hk'oˆ haꞈ yuˬ G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a ve chi, G'uiˬsha ve bon g'a ve htaˇ yoˬ. Nyi ma shiˍ awˬ piˇ chi g'a te taˍ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˬ hk'e te chehˇ. Ngaˬ paˍ-oˬ, nawˬ geh yawˇ ve maˇ laˇ, nawˬ a loˍ cawˬ hk'e, miˬguiˬ kaꞈ chi peuˬ teˇ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ haꞈ yuˬ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw hk'oˆ haꞈ yuˬ G'uiˬsha-oˬ. Shawˍ tehˬ taˍ peuˬ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ g'a tuˬ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawꞈ tuˬ sheˍ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le lehˬ, nawˬ lo g'a ve awˬ bon teˇ deˇ yoˬ law. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, k'ai kuiˬ la kuiˬ toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon g'a haꞈ yuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ awˬ pon tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ htaˇ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ lawn laiˉ law te ve awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, tanˇ tuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun awˬ leuˉ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw chiˇ mvuh leh yuˬ laˬ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ. Tanˇ shehˍ hpaˇ tanˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ yoˬ law kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ tehꞈ, tanˇ chehˇ htaˇ chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh hk'aw lo bon lawˬ leh, chi aꞈ chi tanˇ laˇ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1 te leh 2 awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1 te leh 2. Hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh, moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ai baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ jeˆ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ, laꞈ sheh yuˬ leh htawˇ maˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ jawˬ leh, Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ maˇ g'a ve pa taw, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la sheˍ. Ngaˬ hui ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ to awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh lo ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh fuiˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh taˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ taˍ ve taˍ lanˍ taˍ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ gu taˍ ve, ngaˬ hui maˇ faˍ taˍ ve, ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ haiˬ ve naˬ beuˬ maˇ k'oˆ, canˇ paˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ nyi le le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a caˇ ve, teˇ nyi le le kanˉ te tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ g'a ve leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ neˇ la ve hk'a shuˍ, henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shiˍ la puiˉ la daꞈ la chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui k'ai ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi neˇ la tcuh laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a mawˇ mawˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aꞈ taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo htawˇ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve shi uˉ tcuhˍ awˬ bon laꞈ shawˍ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ kaꞈ, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ, a shu yawˇ ve awˬ liˇ yawˇ teh taˍ leh dawˇ sha gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve htawˇ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ maꞈ hpehꞈ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ leh, luˬ ve shonˇ ve leh a shaꞈ g'a shonˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ miˬguiˬ chi ve kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, shoꞈ shaꞈ ve awˬ yanˇ nyi shehˆ hk'awꞈ hpaˇ hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le bawˆ daꞈ ve, chaw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, jiˆ daꞈ ve, te luˬ daꞈ ve, canˇ daꞈ ve, ciˍ yaˍ daꞈ ve, fawˉ mehˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo maˇ hpuˇ jaw ve, maˇ mawˬ jaw ve, maˇ kaˇ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ k'ai ve, aˬ moˍ shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve hk'e hpehꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e ceh hpehꞈ taˍ ve maˇ heˆ. A sho-eˬ htaˇ tanˬ leh teˇ co-e peuˬ teˇ co-e miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ hpehꞈ ve, maꞈ hpehꞈ taˉ peuˬ k'o mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ hpehꞈ leh mvuhˇmiˬ k'awꞈ daꞈ la ve, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o luˬ k'ai mehˉ k'ai leh daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o uiˍ la daꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui ve taˍ maiˇ, ngaˬ hui ve raˍzaˍvaˍ, ngaˬ hui ve hpehꞈ puiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve chi ve lehˬ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh daꞈ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi hkui maꞈ htaꞈ pa taw chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, maꞈ htaꞈ pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ naˇ leh, hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo hpaw gaˬ leh hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo g'a ca chehˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ kuiˬ g'a ve, caˇ tuˬ g'a ve pa taw, teˇ nyi poˬ teˇ nyi poˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e gaˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, bon lawˬ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, hk'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ yanˇ hk'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ leh daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ leh, mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a chiˇ aꞈ leh te laˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ law k'o kaꞈ MBC, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ uˉ tcuh lo g'awˆ leh, အဖွဲ့ချုပ် မျိုးစု ဒေသန္တရ အဖွဲ့ချုပ် 18 maˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ nyiˇ maˬ pawˇ daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ htaꞈ te laˬ chehˇ ve, Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, te g'a ve hk'e, te g'a kuiˬ awˬ ti lo maˇ jehˇ leh te k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ leh kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ maˇ k'oˆ, piˇ chaw mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ awˬ hawˉ teˇ taw lo shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve maˇ cawˬ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha moˍ hpaˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi le le teˇ shiˉ le le bon lawˬ leh bon chiˇ mvuh ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ yanˇ chi hk'e ve hk'aw lo g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haꞈ chehˇ g'awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo piˇ chaw mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ lo ve maꞈ hpaw ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hawˉ hpawˇ lo vaˬ ceˇ hpawˇ lo hpawnˬ chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, yawˇ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ haˆ haˆ ponˬ k'ai leh, ga piˇ paˍ kaꞈ hk'a leh ga piˇ g'a tuˬ, g'a hpaw la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o k'oꞈ e hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai chehˇ ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ te k'ai chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Caˉ daꞈ ve nehˬ suh ve hiˉ maˬ ve te ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, kanˉ cawˬ ve pa taw chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo laˬ leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw g'a gaˬ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ paw daꞈ leh teˇ geh bon lawˬ ve htaꞈ te laˬ chehˇ ve teˇ shiˉ le le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ kaiˬ tiˉ teˇ hk'aiˆ tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ hpehꞈ leh, yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw kaꞈ nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi hkuiˬ co hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ leh, choˬ kaˬ lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ taˉ leh a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ gaˬ lo k'oꞈ e htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo chehˇ taˍ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aˬ ma haˍ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ponˬ laˬ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, a cuˉ yaꞈ ve kanˉ g'a te ve cawˬ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a te ve cawˬ ve, a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e, hehˆ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ, a cuˉ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, hpu shi htaꞈ awˬ puiˉ yuˬ tawˆ leh taˇ kaˍ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te leh kanˉ g'a te ve htaꞈ tanˬ leh teˇ yehˬ le le kaꞈ maˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw yehˬ k'a teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ leh, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve pa taw, bon yehˬ lo maˇ gaˬ leh aˉ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve a poˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, toˇ gaˬ yiˬ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve, maˇ toˇ maˇ k'ai gaˬ kaꞈ nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ g'a leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw g'a caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha teˇ nyi le le htehꞈ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ leh ha lehˬ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ chehˇ kuiˬ mui tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve hk'e le, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ kaꞈ haˆ haˆ ngeh ve awˬ hk'aw lo, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh, nyi ma hk'a leh gu leh chehˇ a cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ chehˇ ve a ciˉ uiˍ la ve k'o, mvuhˬ coˬ htaꞈ tanˬ leh 12 tanˇ hk'a gaˬ liꞈ g'a henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ kaꞈ doꞈ awˬ htaiˍ g'a henˇ chehˇ ve cawˬ ve, liꞈ hpu cuˇ yehˬ g'a henˇ chehˇ ve cawˬ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo henˇ ve cawˬ ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a henˇ chehˇ ve cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu uiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ awˬ to hu uiˍ piˇ leh, cuˇ yiˍ ca tcuh leh ga piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ tuˬ ve awˬ bon loˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve, shaˍ shaˍ ma te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ te laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Kanˉ te chehˇ ve liꞈ maˇ henˇ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, maˇ bawˬ maˇ kaˇ ve hk'aw teˇ nyi pon teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ hk'a leh te caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kanˉ te caˇ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, awˬ pa awˬ e k'oˆ hkawˇ kaꞈ maˇ na ve bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ laˇ ve pa taw, g'a hpehꞈ bawˬ ve g'a dawˇ haˍ ve yaˇ ehˉ htaˇ k'o, haꞈ leh maˇ bvuhˆ kaꞈ uiˍ la k'o, laˇ hk'e le g'a kawˆ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, nyi ma hk'aw dawˇ sha maˇ g'a. Yawˇ hui htaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˬ lo maˇ gaˬ tcuh gaˇ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw k'a chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ ve venˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh kanˉ ca te k'ai taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh haiˬ ve htaꞈ maˇ te leh kanˉ hk'a leh coˇ caˇ leh te puiˉ ve pa taw, awˬ bon g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ baˬ ve venˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn tawˆ k'ai leh kanˉ te k'ai taˍ ve, henˇ k'ai jawˬ k'ai taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ leh daꞈ ve awˬ bon g'a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ g'aˇ yehˬ k'a awˬ lawn kanˉ awˬ lawn yaˇ law duˬ law laiˉ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ keu taˍ ve pa taw, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh ha lehˬ maˇ g'a ve chaw cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ sha ha lehˬ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw a puˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ haiˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ le hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ pui taˍ leh, awˬ g'aˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ leuˉ leh te biˇ g'a ve, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'aw nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, paˍ saˇ hpawˇ lo yaꞈ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ miˇ ehˉ na laˇ shehˉ teˇ g'aˇ, g'aw chiˆ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh naˆ tsuhˇ g'a ca gu taˉ ve kaꞈ hkehˇ la daꞈ la chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ guiˬ k'oˆ hk'oˆ ve chiˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ hkehˇ la, k'awꞈ goˇ la, k'awꞈ na-e la, k'awꞈ daꞈ la leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ biˇ la tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ hk'a daꞈ daꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ kuiˉ taˍ ve bon chaw lonˉ ni maˬ kaꞈ, G'uiˬsha kehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a shuˍ daꞈ kehˬ piˇ ve hk'e, yaˇ miˇ ehˉ na laˇ shehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ daꞈ k'awꞈ chehˇ sha la hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ leh naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon cawˬ k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw kuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ leh laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hkui ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve hkui paˇ lo teh laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon yehˬ lo tawˆ k'ai htaˇ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le le teˇ yanˇ le G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon teˇ nyi le le ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ hpehꞈ tuˬ, bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve, naˍ baꞈ 282 maˬ, naˍ baꞈ 282 maˬ, ngaˬ ve co co awˬ chawˇ yawˇ ve awˬ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ bon hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tuˬ k'a veuˬ. hui nyi ma gu leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, dawˇ ti lo gaˬ leh dawˇ law taˍ ve htaꞈ hk'a g'a yuˬ-oˬ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo beuˆ peu laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve awˬ yanˇ BCE 496 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi k'o Iˍraˍ le Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Dariusz lehˬ, Heˍlaˍsaˆ mvuhˇmiˬ le Aˍhtenˍ venˇ htaꞈ taˍ leh venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca bawˆ tuˬ awˬ pon, maꞈ yaˇ 20,000 g'aˇ shawˍ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo, Maˍraˍtonˍ tehꞈ k'oˆ ve miˬ tawˍ kuiˬ lonˉ teˇ maˬ lo jehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, Heˍlaˍsaˆ chaw chi hk'aˬ hk'e te bawˆ kaꞈ maˇ g'aˇ taˍ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, Sparta mvuhˇmiˬ geh lo g'a ga laˇ tuˬ awˬ pon ca lawˬ ve htawˇ, awˬ yanˇ awˬ neˇ jaˇ awˬ leh dawꞈ jaˇ awˬ ve pa taw, ca ga laˇ maˇ g'a, dawˇ maˇ tawˆ leh laꞈ caˉ yaꞈ leh, shu hawˉ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Heˍlaˍsaˆ maꞈ poˍ lonˉ Miˍlaˍtiˍyaˍdiˆ tehꞈ meh ve teˇ g'aˇ chaw, a ciˉ dawˇ nyi puiˉ leh le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve maꞈ yaˇ 10,000 g'aˇ htaꞈ shiˍ veu leh, Paˇshaˇ ve maꞈ yaˇ 20,000 g'aˇ htaꞈ ca bawˆ e ve yoˬ. Paˇshaˇ chaw teˇ hpaˍ chaw le hkaˆ bawˆ ve le hkaˆ ce g'awˬ bawˆ ve htaꞈ cuˇ leh bawˆ kuiˬ lo laˬ ve htawˇ, chi ve Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ ve chaw awˬ paˇ lo chehˇ leh geh ceh geh cuˉ pehꞈ ceh cuˇ leh bawˆ ve htaꞈ te ve. Chi htaꞈ pa taw leh, vuiˇ vuiˇ chehˇ leh bawˆ daꞈ k'o awˬ hkaˆ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te le k'o, teˇ pawˆ teˇ awˬ moˍ lonˉ lawˬ keu leh awˬ paˇ lo gaˬ e leh vaˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve. Chi htaꞈ pa taw hkaˆ bawˆ paˍ te maˇ g'a-oˬ. K'o geh juˆ geh ka ve geh cuˉ pehꞈ ka paˍ chaw g'aˇ e ve pa taw le, maꞈ yaˇ 20,000 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo Paˇshaˇ maꞈ yaˇ 20,000 g'aˇ hk'aw a laˬ hk'e 600 g'aˇ suh laˇ leh dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Chi hk'e te htuꞈ k'oꞈ e leh g'aˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ naˇ, maꞈ ca bawˆ tuˬ tawˆ la htaˇ k'o leh maˇ jaˇ ve pa taw maˇ g'aˇ taˍ dawˇ leh, laꞈ caˉ yaꞈ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve Aˍhtenˍ venˇ ve jawˇmawˇ geh lo le g'uiˇ gehˬ jaˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Hpaˍiˍdiˇpiˍdiˆ tehꞈ meh ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'uiˇ k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. 42 kiˇ loˬ 26 laˆ veu ve, maˇ jehˇ jehˇ g'awˬ feu ceuˉ g'uiˇ leh, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ leh, laꞈ caˉ yaꞈ tuˬ maˇ loˍ mehˍ, bawˆ g'aˇ-oˬ mehˍ k'oˆ peuˬ leh teˇ pawˆ tiˉ heuˬ ve, teˇ pawˆ tiˉ shaˉ leh suh ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'e te suh ve chi hk'e te maꞈ bawˆ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ co e peuˬ teˇ co e g'awˬ te ponˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo, 1896 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ leh, oˇ htaˇ teˇ pawˆ chi hk'e hpehꞈ taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, g'uiˇ gehˬ jaˇ ve chaw, Maˍraˍtonˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ ve chaw htaꞈ bawˆ g'aˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ hui leˬ guiˇ ve laiˉ ceuˬ k'awꞈ te la htaˇ, Oˍlaˍpiˆ teˇ hpaˍ te la htaˇ, Maˍraˍtonˍ g'uiˇ ve k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ. K'o Maˍraˍtonˍ g'uiˇ ve k'oˆ ve chaw vuiˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ceuˉ g'uiˇ ve, chi teˇ hkui g'a k'oˆ k'o, chaw taˍ g'uiˇ leh taˍ chi le yaꞈ k'aw hk'e k'o, yaˇ hk'aˇ awˬ gaˬ ve hk'e le k'ai ve naˉ ne le. Meuˇ hkaꞈ yaꞈ k'aw hk'e oˇ 26 laˆ k'oˆ ve gaˬ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ ve hk'e hpehꞈ tuˬ, vuiˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui maˇ jehˇ jehˇ te g'uiˇ ve yaꞈ hk'aˇ g'a ve chaw, chaw oˇ htaˇ teˇ co e k'o awˬ hk'aw leh suhˉ ve k'awˍ peˍ pfuhˇ caˆ mehˆ k'o suhˉ ve shi uˉ tcuhˍ te ve hk'awˆ laˇ ve htaꞈ ceh g'a ve ce. Chi hk'e taw taw hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ cuˇ leh te kaꞈ suhˉ ve teˇ hkui teˇ nawˬ k'ai puiˉ ve shi uˉ tcuhˍ ceh g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'uiˇ ve lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, eˍ daꞈ ve hk'e le g'uiˇ chehˇ ve hk'e le pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'o, chi teˇ hkui k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bawˇ shiˍ hteˇ chehˇ ve le, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'o bon lonˉ pawehˇ gaˬ ve, bawˇ shiˍ hteˇ ve k'oˆ ve chi awˬ goˇ hk'aw maˇ hteˇ keu g'a k'o hk'aˬ maˇ ceuˬ g'a ceuˬ deˇ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Bawˇ shiˍ hteˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ moˍ bon teˇ moˍ htaꞈ g'a taˆ leh awˬ leh meuˇ final lo gaˬ leh laꞈ shawˍ maˇ g'a k'o leˬ guiˇ ve k'oˆ ve chaw a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve a hk'e le ve htaꞈ te chehˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ, dawˇ ti teˇ maˬ hk'a leh cawˬ leh dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ hk'a g'a te leh hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ hk'aˬ ma heuˬ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, yaꞈ sheh g'uiˇ ve Maˍraˍtonˍ g'uiˇ ve chaw teˇ g'aˇ shaˉ leh htaˇ hk'a gaˬ, mvuhˇmiˬ awˬ pon chaw ceuˬ awˬ pon ceuˉ g'uiˇ ve hk'e le ngaˬ hui leˬ guiˇ ve maˇ k'oˆ, a htoꞈ ma te ve maˇ k'oˆ, chi hk'e g'a te tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'a leh huˉ nyi a ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 24 te leh 27 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, G'uiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ g'uiˇ ve htawˇ, teˇ g'aˇ tiˉ laꞈ shawˍ g'a ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Hk'e te leh, nawˬ hui laꞈ shawˍ g'a tuˬ g'uiˇ-oˆ. G'uiˇ daꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ puiˉ ve, yawˇ hui lehˬ luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve shiˍ uˉ tcuh htaꞈ g'a tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve shiˍ uˉ tcuh htaꞈ g'a tuˬ te ve yoˬ. Hk'e te leh, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh ngaˬ g'uiˇ ve maˇ heˆ. Chaweh ve teˇ yanˇ, hk'e liˇ mvuhˇ haw htaꞈ ngaˬ chaweh ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ shu htaꞈ bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ awˬ to shawˍ baˬ taˍ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ chaweh leh ngaˬ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ uˉ peunˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, eˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ ti lo dawˇ law kuiˬ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, shiˍ uˉ tcuhˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ yuˬ ve, maˇ loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ ve, loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ awˬ to yawˇ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-a kaꞈ, sho k'ai ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chaweh ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve chi, chi hk'e te teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ law le. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Hk'aw k'aw lo g'a mawˬ le k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 21 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e g'a hkanˍ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ peuˬ. Hkriꞈ htawˇ nawˬ hui awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh, nawˬ hui htawˇ nawˬ hui yawˇ ve hkui ha awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai tuˬ, nawˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teh taˍ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi ve htaꞈ hkeuꞈ ve haꞈ ve htaꞈ cuˇ leh te ve k'oˆ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te haˉ ve chi ve ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ sanˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh ngaˬ hui chi hk'e te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e te ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a le k'oˆ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw lo, 11 awˬ hk'aw lo, Yeunˇ hkanˍ-oꞈ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh te ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo lawˇ nyi ve teˇ yanˇ, lawˇ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ yuˬ tuˬ, nawˬ geh hk'a cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui shiˍ uˉ tcuhˍ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. K'o yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 2 awˬ hawˉ teˇ caˉ lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, g'uiˇ ve hk'a shuˍ, eˍ daꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh k'ai ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e te taˉ laˇ ve chi pa taw, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh k'ai chehˇ ve awˬ leh meuˇ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ ti lo teh taˍ ve laꞈ shawˍ chi, ngaˬ hui g'a hk'awˆ tuˬ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'a maˇ haˍ kaꞈ hk'a maˇ tawˍ ve tsuhˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ, dawˇ ti lo gaˬ leh dawˇ law taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a taˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn peu teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Neˍhaˍmiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ hpeh k'ai ve, Baˍbuˍlonˍ aꞈ teˇ pawˆ Paˇshaˇ le Eˍranˍ k'awꞈ bawˆ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍtaˍzeˍzeˆ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ BC Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve 446 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Neˍhaˍmiˆ chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ Haˍnaˍ laˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ paˆ k'ai ve hk'a peu-eˬ luˬ k'ai ve maˇ cawˇ maˇ daꞈ ve shu g'aˇ caˇ chehˇ ve k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ dawˇ haˍ jaˇ ve pa taw yawˇ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma taw bon lawˬ le k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ-e leh laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve yawˇ mehˆ hpfuhˇ dawehˬ te leh caˇ tuˬ ce bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ shiˍ leh na nyi piˇ htaˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ k'awꞈ gu k'awꞈ te gaˇ ve k'oˆ leh a hkaw-anˬ lawˬ leh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve. Ca Neˍhaˍmiˆ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, laˇ venˇ htaꞈ gu kawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a sha shehˆ te g'a taˍ ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ ve haˍ kuiˬ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ chaw Saˍbaˍlaˆ, Tawˇbiˆ meh ve chaw teˇ hpaˍ chaw, Neˍhaˍmiˆ laˇ venˇ gu kawˍ ve nawˬ venˇ aꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve nawˬ jawˇmawˇ aꞈ hpfuhˆ ve hk'e le yoˬ mehˍ nawˬ. Chi pa taw maˇ te cawˇ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ tawˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ kawˍ ve laˇ venˇ k'oˆ ve chaw hpuiˇ pawˆ naˆ kaꞈ paˆ-e ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Neˍhaˍmiˆ nyi ma maˇ luˬ le, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na naˉ, chi hk'e k'oˆ laˇ ve hkawˇ yawˇ naˍ paw hk'aw maˇ keu. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ kawˍ leh teˇ taw k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh Saˍbaˍlaˆ leh Tawˇbiˆ hui chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ laꞈ caˉ k'awꞈ g'aw-e laˇ leh yuˇ g'a caˇ k'awꞈ bawˆ la ve. Chi pa taw yawˇ hui chaw taˇ vaˇ kaꞈ taˇ hkuiˇ kaꞈ shaw paˍ hk'a leh teh-a leh, teˇ paˉ k'o laꞈ caˉ vawˆ-a leh, teˇ paˉ k'o kanˉ te leh, laˇ venˇ chi ve htaꞈ yawˇ 52 nyi awˬ hk'aw lo peuˬ g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu kawˍ ve. Hk'a sha sheh g'a te ve maˇ heˆ k'o naˉ, laꞈ caˉ teˇ paˉ g'aw-a ve, caˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ teˇ paˉ kanˉ te ve, chi hk'e g'a te taˉ ve yoˬ, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ. Hk'o shehˆ maˬ teˇ maˬ haˍ kuiˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le, chi hk'e te g'aꞈ maˇ g'a ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, laˇ ve tuˉ kawꞈ poˬ venˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ maˇ g'a te sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ Saˍbaˍlaˆ tawˇ biˇ leh awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ chaw ha lawꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ-a leh naꞈ uˉ te daꞈ-a k'oˆ leh kuˬ piˇ ve, oˇ ve chaw taˍ naˉ leh va htaw ve naˉ. Neˍhaˍmiˆ laˬ k'o hpeh tuˬ te ve, Neˍhaˍmiˆ maˇ k'ai. Chi hk'e te piˇ htaˇ, prophet aˬ tuˆ leh prophet maˇ heˆ heˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ peu laˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ htaꞈ chi hk'e te shu canˇ paˍ peh jaˇ pa taw, nawˬ kanˉ taˇ te sheˍ, bon yehˬ hk'aw lo taꞈ iˉ vaꞈ taꞈ k'oˆ leh, bon yehˬ hk'aw lo vaꞈ tuˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, Neˍhaˍmiˆ k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ te k'oˆ ve, ngaˬ bon yehˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ maˇ vaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ te tcuh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, 52 nyi awˬ hk'aw lo laˇ venˇ htaꞈ gu kawˍ g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ htaꞈ gu kawˍ tuˬ yoˬ. Gu kawˍ tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ leh laˬ ve hk'e le, hk'a maˆ haˍ ve, hk'a maˆ tawˍ ve tsuhˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ, maˇ zuhꞈ maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve pa taw, 52 nyi awˬ hk'aw lo peu eˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Neˍhaˍmiˆ liꞈ htaꞈ g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ ti hk'awꞈ cawˬ-a ve le. Ngaˬ hui dawˇ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law-a ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, haˍ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ le, yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ yaˇ taˍ naˍ haˍ kuiˬ cawˬ la ve, kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpfuhˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ le. A shu yawˇ ve dawˇ ti htaꞈ hk'a leh chiˇ nyi taˍ leh, awˬ leh hk'a gaˬ kanˉ te g'a tuˬ loˍ ve awˬ lawn Neˍhaˍmiˆ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve hk'e, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 15, 21, 28 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Hkaˍnanˍniˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Tuˇruˆ Siˉdonˍ hpawˇ lo k'ai leh bon ca maˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ geh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ e chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ leh, ngaˬ ve yaˇ miˇ neˇ geh ve a ciˉ ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ a yeˇ g'aꞈ maˇ te piˇ, naˬ g'aꞈ maˇ na piˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ leh, Jawˇmawˇ, ngaˬ yaˇ miˇ neˇ geh ve a ciˉ ha k'aˉ laˇ k'oˆ leh kuˬ g'aꞈ toˇ a ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ nyi hpehꞈ bawˬ la ve le, shuˍ shaꞈ jaˇ dawˇ ve, Jawˇmawˇ chi ve shuˍ shaꞈ jaˇ haˆ te piˇ-a tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ htoꞈ ma k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca tuˬ ceh ngaˬ laˬ ve k'oˆ piˇ ve. Hk'e kaꞈ yaˇ miˇ ma chi teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo bon taˍ leh, a ciˉ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ k'oˆ leh k'awꞈ lawˬ hkawˉ piˇ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ htoꞈ ma k'oˆ le, yaˇ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ yuˬ-a leh hpuiˉ aˍ caˍ ve awˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e kaꞈ yaˇ miˇ ma chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon-a leh lawˬ hkawˉ leh a htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le cawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpuiˇ k'oˆ ve chaw lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ caˇ sheˆ-a ve teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ k'o hpehꞈ ve vaˬ k'oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ lehˬ maˇ k'awꞈ k'oˆ le. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, oˇ ve teˇ hkui yawˇ ve yaˇ miˇ neˇ tawˆ-e leh na-e ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yawˇ ve dawˇ ti a htoꞈ ma ve le. Yawˇ ve yaˇ miˇ na-e gaˇ ve, yawˇ ve dawˇ ti Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ-e k'o, dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aw le yaˇ miˇ ehˉ chi neˇ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ taw, nyi ma kaꞈ maˇ luˬ. Yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a leh law ve pa taw awˬ leh meuˇ g'a taˉ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon chaw hk'a sha sha-e te leh g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law k'oˆ ve htaꞈ yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Dawˇ law-a ve dawˇ ti, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve, ngaˬ hui dawˇ ti-a ve paˉ daiˬ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ-aw le. Ngaˬ hui oˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma a htoꞈ ma g'a tuˬ ve ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh, moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te leh biˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ 12, 1 leh 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ co ha yaꞈ k'aw toˇ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ ti leh dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon tawˍ laˇ ve chaw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ taˍ law le. Ngaˬ hui Laˇ hoꞈ ve liꞈ hpu k'o tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ma ve awˬ hk'aw lo hkaˆ teˇ nawˇ g'oˬ htoˆ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ vuiˬ k'oˆ gaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ k'oˆ ve g'oˬ htoˆ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyiˉ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ k'o suhˆ hpiˇ suhˆ mvuh hpehꞈ piˇ lawˬ ve depression hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Le teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ maˇ shuˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ. Chaw teˇ g'aˇ taw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ awˬ vuiˬ hawˇ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ taˍ ve teˇ deˇ, Awˬ vuiˬ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ lawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ ti leh dawˇ law kuiˬ, dawˇ ti lo gaˬ tuˬ ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, dawˇ law taˍ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ laˇ ve, g'awˬ ce laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le. Chiˇ mvuh liꞈ 55 awˬ tawˆ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo taˍ-oꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon yehˬ lo laˬ ve laˇ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo chiˇ aꞈ piˇ. Ngaˬ hui te maˇ g'a-oˬ, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a-oˬ le. A shonˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Laꞈ sheh chiˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ kaꞈ teh ve, te maˇ g'a-oˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1, 28 awˬ hk'aw lo, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ k'oˆ chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, a shaꞈ maˇ teꞈ a gaˇ-oˬ ve, liꞈ suh gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve, liꞈ ponˬ laˬ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ, depression nyi ma ce jaˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Oˇ yehˬ lonˉ hk'oˆ te leh pawˆ ce suh ve, dawˇ maˇ tawˆ ve le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve, teˇ nyi htaˇ WeChat awˬ hk'aw lo te leh tawˇ yaw laˬ ve shaˉ laˇ shaˉ laˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, ngaˬ aˉ hk'aw tawˆ la ngaˬ meh coˬ lonˉ hk'oˆ chehˇ leh pawˆ ce te chehˇ law k'oˆ ma k'oˆ ve, a nawˬ hpawˇ ha k'oˍ piˇ-a k'oˆ leh, awˬ hpawˇ leh awˬ pfuhˍ k'awꞈ laˬ ve, ngaˬ pfuhˍ geh g'a k'oꞈ-e tuˬ laˇ, ngaˬ hpawˇ geh g'a k'oꞈ-e tuˬ laˇ k'awꞈ k'oˆ ve, nyi g'a g'a geh k'oꞈ-e aˉ hk'aw ha k'oꞈ-e k'oˆ piˇ ve, nyi ma nyiˉ jaˇ ceˇ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ-oˬ, shu miˇ ma te ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ k'oˆ ve, taˇ laˬ tcuh k'oˆ ve, shu g'aꞈ taˇ laˬ tcuh meh, awˬ hawˉ shu mvuhˇmiˬ taˇ taˆ la mehˍ k'oˆ ve, hk'e a laiˉ g'a laiˉ g'a k'ai chehˇ mawˬ le. Hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ jaˇ le, bon yaˇ maˇ cawˬ, bon yehˬ maˇ cawˬ le, suh gaˇ ve pa taw teˇ nyi teˇ nyi pawˆ ce suh ve kaꞈ hk'aˬ ma ca cawˬ le. Leuˉ leh ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ caˉ hpyaˇ tehꞈ k'oˆ ve, online လိမ်လည်မှု a pa taw, chaw suh ve k'oˆ ve chaw naˬ beuˬ gaˬ ve hk'e g'a taˇ baˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ. Choˬ kaˬ lo te kuiˬ meuˇ pawˆ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ suh ve hk'e, oˇ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ g'a hkanˍ ve chaw kaꞈ hk'aˬ nyiˇ suh nyi a shu yawˇ to yawˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ nyi ma nyiˉ ve, စိတ်ဖိစီးမှု g'a hkanˍ ve, hpu shiˉ hpaˍ sho k'ai peuˬ ve, mawˇ jeˬ shiˉ hpaˍ sho k'ai peuˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ a laˇ k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ teꞈ ve aꞈ kehˉ suh ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ la ve. Chi hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve dawˇ ti lo maˇ gaˬ-oˬ le, ngaˬ hui ve dawˇ law taˍ ve htaꞈ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw chi hk'e ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ taˇ nehˉ-a tcuh, ngaˬ hui htaꞈ taˇ pfuhˇ-a tcuh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hpaˍ, ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ taˇ yuˬ keu. Ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ haw chiˆ jaˇ laˇ k'o, ngaˬ hui chi dawˇ maˇ dawˇ k'ai maˇ g'a-oˬ, g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a-oˬ, htoꞈ ma te tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ, ka keh ve hk'e le hpehꞈ la ve. Meh caˇ laˇ teˇ hkeh yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve a nyi leh paˍ tehˉ nehˆ nyi a ve po htoˇ ve hk'aˬ ve teˇ paˉ awˉ lawˉ k'ai ve le k'oˆ ve, meh caˇ laˇ a nyi leh hkui sheh laꞈ sheh maˇ jaˇ leh, dawˇ maˇ tawˆ leh paˍ tehˉ nehˆ yawˇ hk'aˬ hk'e te juˇ a tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e te pawˆ a tuˬ naˍ, yawˇ k'awꞈ ka keh mui a ve ceˇ paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ, meh caˇ laˇ hk'aˬ hk'e te k'ai ve le dawˇ leh, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ hk'aw taˇ keu, nyi ma awˬ hk'aw taˇ keu, oˇ ve hk'a peu-eˬ chi a htoꞈ ma le, a maiˆ a shawˆ htoˆ hpehꞈ ve, chi k'oˆ laˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, chi teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, yawˇ k'oˆ laˇ ve chi nawˬ aꞈ hpehꞈ ve yoˬ laˇ, maˇ heˆ maˇ heˆ ve k'o taˇ keu. Heˆ ve k'o teˇ k'o k'awꞈ gu naˇ maˇ cawˬ k'o le, mehˆ g'uˇ a nyi ve hk'e k'awꞈ gu, maˇ heˆ ve k'o, teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve k'oˆ chaw pehˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ a htoꞈ ma hpehꞈ le, nyi ma hk'aw luˬ ve, nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ g'awˬ ce chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ ha lehˬ tuˬ, maˇ dawˇ sha tuˬ hpehꞈ tcuh chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ. Chi pa taw taˍ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve ponˬ ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo, 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaˬ lo hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui taˇ pyawˬ taˇ ca te, mvuhˇ ciˇ toˬ naˆ ka laˇ kaꞈ k'awꞈ peh jaˇ-oˬ mehˍ le. Oˇ kaˬ lo taˇ ca pyawˬ baˬ guiˇ le, hpu shi taˇ ca yehˇ baˬ guiˇ, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ. Oˇ ngaˬ hui yehˬ k'a yehˬ k'a awˬ hk'aw ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn k'o, awˬ meh tawˆ la leh mehˆ g'a hk'aˇ leh tawˆ hk'awꞈ k'ai tuˬ ve, hk'awꞈ k'ai ca peu tuˬ leh, aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ ca chehˇ tcuh tuˬ, htaiˇ miˬ k'ai tcuh tuˬ naˍ le. Chi hk'e le ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve hk'e le, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ chehˇ ve, a shu yaꞈ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ le. Hkeh uiˉ ne sheˍ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ha pa hiˉ maˬ gaˬ k'o shehˆ meuˍ taˆ laˇ k'oˆ laˇ ve awˬ shaˍ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve heˉ vaˬ. Nawˬ ha pa hpfuhˇ taˆ ve tiˉ k'o hk'e yoˬ, mvuhˇmiˬ hk'oˆ hto ji a k'o, ha pa hpfuhˇ g'a ve awˬ teˇ shehˆ nyi shehˆ shehˆ shehˆ, hk'aˬ hk'e te caˇ g'a tuˬ ve le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ-o ve, k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ te loˬ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la ve, awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, g'oˬ htaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ ve, bon kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ ve, ha pa hpfuhˇ teˇ shehˆ hpaˇ e ve hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ ve le. A pawehˇ sho teˇ hpaˍ myoˇ nehˬ teˇ hpaˍ le. Maˇ sha-o ve chi hk'e ve htaꞈ dawˇ nyi k'o, awˬ vuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu-a k'o, maˇ sha-o ve k'o, caˇ maˍ yeˇ k'o k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui geh caˇ maˍ shaˉ shawˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ, a-oˬ, g'aˇ ca vaiˍ ve awˬ hk'aw leh nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ k'ai ve, saˍ kehˬ pfuhˇ ve, suhˍ shoˉ te-a ve, teˇ naˍ riˍ nyiˇ naˍ riˍ kaꞈ tehꞈ nyi-a laˇ ve k'oˆ ve, ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ le, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve. Awˬ shu mvuhˇmiˬ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai k'o, pawˆ loꞈ e-a laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ hk'a peu-eˬ shiˍ leh hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ peu-eˬ teˇ ceuˬ te leh haꞈ shaˉ k'ai ve. A lo ngaˬ hui geh ve aˬ laˬ hk'e nyiˇ naˍ riˍ tehꞈ nyi-a laˇ ve k'o, suhˍ shoˉ te ve. Chi hk'e le ve shaˉ shawˉ mvuhˇ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ-a htaˇ hk'aˬ hk'e g'a ca peu tuˬ le. A-oˬ, hpehꞈ bawˬ ve chi hk'e ve ca dawˇ nyi-a k'o le, k'o mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ lehˬ taˇ k'oˆ loˬ naˉ le. Chi pa taw chi hk'e ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, hk'a peu-eˬ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw nyi ma hk'aw keu-a k'oˆ lehˬ, teˇ nyi kaꞈ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˇ dawˇ nyi maˇ k'oˆ, mawˬ ve yoˬ, dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw taˇ keu, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw taˇ keu. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ nyi ma hk'aw keu taˍ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ ve maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e te yonˍ g'a ve chaw, co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'a maˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve, maˇ heˆ heˆ ve hk'aˇ suh te k'ai chehˇ ve teˇ k'o maˇ heˆ naˉ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ leh nyi ma yeˬ ve co ha ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui cawˬ tuˬ loˍ ve, awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a pfuhˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui g'a pfuhˇ ve awˬ vuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˆ k'oˆ ve yoˬ le. နှောင့်ယှက်တတ်သော ဒုစရိုက်အပြစ် k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve mehˍ le. Bon kanˉ te paˍ taˍ leh, ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ taˍ leh, maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve taˍ leh, hkanˍ yuˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve chaw teˇ deˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ paˇ. Liꞈ shaˍ laꞈ lonˉ k'oˆ leh kaꞈ, nawˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve, chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Shaˍ dawˆ paˍ shaˍ chu ngawˉ ve yoˬ le. Shaˍ chu hawˉ paˍ lehˬ shaˍ chu ngawˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh ve chaw teˇ hpaˍ chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˉ lai ve, heuˆ gaˇ ve, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw, caˇ ponˬ maˇ g'a le. Chi ve kaꞈ ngaˬ maˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ, nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve maˇ te leh maˇ hpehꞈ. G'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'awˬ ce tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 19 te leh 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la peuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve k'oˆ kanˉ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh ve chaw teˇ hpaˍ te puiˉ ve, te gaˇ ve, te jaw muiˬ ve, te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi co ha caˉ daꞈ ve mehˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ce, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e maˇ jaˇ-oˬ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi teˇ hpaˍ chaw liꞈ guiˇ tuˬ hk'e le hpehꞈ la ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, Laˇ huˍ hkawˇ chi teˇ hkawˇ ti daꞈ jaˇ le. Pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chaw pehꞈ paˍ chaw pehꞈ ma k'oˆ laˇ k'o lehˬ, to nuˇ to shaˆ hk'e k'ai laˇ-oˬ ve le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, chi G'uiˬsha maˇ cuˇ leh neˇ htaꞈ g'aˇ va ve, canˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ buiˇ loꞈ la chehˇ ve chaw chi teˇ maˬ yoˬ le. Hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpaw-a ve law. Yaꞈ shawˉ naꞈ ceh kaꞈ cehˇ tuˬ baˇ hpaw k'oˆ mawˬ le. Mvuhˇ peuˬ k'o a shu k'ai tuˬ naˍ a shuˍ, ngaˬ suhˍ chi a shu teˇ g'aˇ k'ai chehˇ naˍ a shuˍ, le maˍ kuˬ poˬ lo a shu k'ai chehˇ naˍ maˇ shuˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw ha lehˬ tuˬ te kuiˬ yoˬ. Chaw yaˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ le, to nuˇ to shaˆ maˇ k'ai. Hpu shi cawˬ leh pfuhˇ leh k'ai leh te tuˬ ve awˬ ceuˬ, caˇ tuˬ ve, pyawˬ-a tuˬ ve, nyi hk'aˇ hk'a suh te-a tuˬ ve le, caˇ keu-a leh teˇ to te leh maˇ naˇ naˇ te leh maˇ jehˇ jehˇ te leh mvuhˇ htiˇ la k'awꞈ la tuˬ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, chi teˇ hpaˍ chaw chaw yaˇ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'awˬ ce laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o chi a maˇ te k'o, oˇ nawˬ hui awˬ chaw maˇ heˆ-oˬ ve, nawˬ ve mehˆ saˇ k'oˆ laˇ k'o hk'a te, hk'e k'oˆ la tuˬ yoˬ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve chaw, te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, yaꞈ ngaˬ hui ve dawˇ ti chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpehꞈ ve, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve lehˬ, nuˇ kaˬ lo g'a tuˬ ve shi uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve, oˇ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ laˇ ve chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve ha lehˬ tuˬ ve taˇ pyawˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ k'o nuˇ kaˬ lo k'ai maˇ g'a. Nuˇ kaˬ lo k'ai maˇ gaˬ, daꞈ ve htaꞈ te maˇ g'a. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 16 leh 24 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Hkunˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve, saˍ laꞈ Yeˍsuˆ geh ca na la ve saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ve, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh, nawˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Chaw aꞈ taˇ tiˇ pehˍ-a, chaw aꞈ pa taˇ te shu mawˇ aꞈ taˇ hk'awˇ shu mawˇ aꞈ taˇ shiˉ leh, liꞈ nawˬ ve awˬ pa awˬ e yawˇ g'a te k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ g'aw maˍ piˇ htaˇ, oˇ, oˇ hk'e chi hk'a peu-eˬ ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ te biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, oˇ hk'e k'o nawˬ teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-a taˆ, lawˬ-a taˆ, lawˬ piˇ-a, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Nawˬ te-a ve hk'a peu-eˬ nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htoꞈ k'oꞈ-e ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve. Chi hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ laˇ k'o, miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ sheˉ lai ve le. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ na, maˇ cawˬ-e k'o-e maˇ hpehꞈ. K'awꞈ cawˬ maˇ k'o-e venˇbaˆ k'awꞈ hpehꞈ ve chi pa taw, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ 30 ka naˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ suh sheˍ htaˇ nawˬ geh nyiˇ ceuˬ ceh lawˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ, heˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o, paw sha jaˇ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ ngaˬ k'oˆ tuˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na law chaw yaˇ chi paw sha jaˇ k'o, hk'aˬ le G'uiˬsha k'o, nawˬ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te g'a le, nawˬ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma te g'a la le, hk'e laˬ ve law le, paw sha laˇ k'o le. K'o G'uiˬsha maˇ loˍ k'oˆ tuˬ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve, haˍ g'awˇ jaˇ k'o shu mawˇ ca hk'awehˇ k'o, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve k'o, k'o teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ la-oˬ k'oˆ ve. Chi ngaˬ hui awˬ teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ haˍ g'awˇ ve tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Chehˇ a cawˬ sha ve laˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laˇ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ nyi pon teˇ nyi aꞈ kehˉ aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ yehˇ g'a sheˍ le. Yaꞈ puiˉ nawˬ zuhꞈ e leh zuhꞈ meuˇ k'a k'o shawˉ pawˍ naꞈ nawˬ nawˇ la tuˬ dawˇ ve laˇ. Nawˬ shawˉ pawˍ naꞈ awˬ pon hpaꞈ nyi awˬ pon mawˇ la htaˇ k'o caˇ tuˬ yehˇ tuˬ awˬ pon dawˇ leh maˇ nawˇ maˇ hteh hteˆ teh ve chi nawˬ oˇ ve nawˬ awˬ pon dawˇ ve laˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a k'o lawꞈ ve yoˬ, biˇ-oˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ yehˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ kanˉ te ve pa taw mawˬ tawˍ kaˉ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Seh geh kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hpu shi kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ kanˉ te kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve htaꞈ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˬ teˇ poˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a caˇ ve ceh taˇ dawˇ. Teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve k'oˆ chaw a shaꞈ teꞈ hpehꞈ g'a ve awˬ bon hk'a biˇ htaꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve mehˆ k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ maˇ la ve naˇ, ngaˬ hui chi dawˇ ti hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ ti lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ ceˇ. Marathon g'uiˇ ve chaw lehˬ, shu g'uˇ suhˍ lo naˍ baꞈ teˇ g'a k'o, oˇ kaˬ lo g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ dawˇ law ve, liꞈ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, oˇ ngaˬ hui teh ve laꞈ shawnˍ htaꞈ dawˇ law ve, bawˇ shiˍ hteˇ paˍ k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ na awˬ leh meuˇ k'o suh hpa laˇ daiˇ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ ve tiˉ mehˆ sheˍ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te haˉ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ ve co co taiˍ taiˍ ve maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ chi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Ca taw chi hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve chi maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ kuiˬ, shoꞈ shaꞈ puiˍ taˆ kuiˬ hpehꞈ taw g'a hpuˇ tuˬ yoˬ, g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, a shawˉ taˇ piˇ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ k'ai gaˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ shawnˍ g'a tuˬ awˬ pon g'euˆ, laꞈ shawnˍ g'a tuˬ awˬ pon kanˉ te, g'a tuˬ awˬ pon bawˆ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh te k'ai tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ jaw ve Eˍsawˇ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ lehˬ, pa taiˇ leh htawˇ laˬ leh taˍ k'uˉ g'uiˇ daꞈ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Geh jaˇ ve htawˇ laˬ le pa taiˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw hteuˇ ve taˍ k'uˉ htaꞈ shonˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw shonˇ ve le. G'uiˇ ve kaꞈ geh ve, teˇ htoꞈ ma teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ ca tehˆ maˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ shonˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, yawˇ to yawˇ htaꞈ dawˆ uiˍ gaˆ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ k'oˆ ve awˬ geh jaˇ ve, ngaˬ pawˆ pawˆ vaiˇ jaˇ ve, naˆ shiˍ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hk'e ceh maˇ geh k'oˆ k'o, dawˆ uiˍ jaˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Taˍ k'uˉ hk'e ceh ve a, ngaˬ ca eˍ la ve, shu aꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˆ i ve, yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ dawˆ uiˍ jaˇ ve, shu aꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˆ i ve, maˇ keh taˍ k'oˆ ve, maˇ keh awˬ neˬ k'oˆ leh ca zuhꞈ ve pa taw awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi cawˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon, yawˇ ve eˍ daꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ la htaˇ, teˇ piˍ peuˬ teˇ piˍ k'ai ve taˍ k'uˉ lehˬ, dawˇ law kuiˬ dawˇ ti lo gaˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Shu aꞈ kaꞈ dawˇ i gaˇ i tuˬ maˇ cawˬ. Taˍ awˬ k'oˆ hk'e le hteuˇ jaˇ kaꞈ nyi ma i tuˬ maˇ loˍ. A yeˇ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui ve dawˇ ti, ngaˬ hui ve paˉ daiˬ oˇ ve hk'a gaˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ naˉ, Moˉseˍ hteˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ceuˬ g'a ceuˬ, nawˬ hk'aˬ ma ceuˬ g'a ceuˬ, oˇ goˇ hk'aw nawˬ maˇ hteˇ keu g'a ceh, nawˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, oˇ ve nawˬ ceuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ hteˇ keu g'a htaˇ ceuˬ ve goˇ k'oˆ ve law. Goˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ma le ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ yoˬ. Liꞈ guiˇ paˍ Moˉseˍ hteˇ paˍ awˬ pon oˇ goˇ hk'aw Moˉseˍ hteˇ keu g'a htaˇ oˇ ve goˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve dawˇ ti yoˬ. Oˇ hk'e g'a htaˇ ngaˬ hui dawˇ law ve suhˉ hpu laˇ k'oˆ ve chi g'a hpehꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ ti Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai chehˇ ve naˇ, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve le, ngaˬ hui htaꞈ hawˆ taˍ laˇ ve le, awˬ vuiˬ laiˉ vuiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ehˆ baˬ g'a tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ ce laˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ leh teˇ nyi le le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ shiˍ paˍ k'o Liꞈ hpu g'aw ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh bon lawˬ ve, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ teˇ nyi le le pon maˬ kiˬ tuˬ maˇ loˍ, monˉ tuˬ maˇ loˍ. Shawˉ pawˍ Yeˍsuˆ yaꞈ la k'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ kiˬ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ te jaw muiˬ ve teˇ nyi le le te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le te hpehꞈ ve hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ-a k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ laˇ kaꞈ nawˬ a nyi, oˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ kanˉ awˬ hk'aw nawˬ ka tiꞈ yeˬ ve law k'oˆ laˇ tuˬ ve pa taw, kiˬ tuˬ monˉ tuˬ maˇ loˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon teˇ nyi le ponˬ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, teˇ piˍ peuˬ teˇ piˍ k'ai ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui dawˇ ti lo gaˬ leh ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ ti hk'a dehꞈ cawˬ leh dawˇ law taˍ ve htaꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. K'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ kaꞈ hk'aˬ htaꞈ kaꞈ yeˬ chehˇ ve, Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ daꞈ chehˇ, Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Haiˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ htawˇ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ caˇ ve htawˇ, haiˬ ve kanˇ paˆ yawˇ htaꞈ maˇ g'a. Laˇ kaꞈ awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ. Haˍleˍluˍyaˍ, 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 laˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ, laˇ kaꞈ pa taw sho ve maˇ cawˬ. Hk'aw peuˬ hk'oˆ laˇ kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ, g'a ve awˬ lawn htaꞈ hto laˇ chehˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha awˬ bon biˇ chehˇ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hk'a suhˉ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ peuˬ. Laˇ kaꞈ awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ. Haˍleˍluˍyaˍ, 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 laˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ, laˇ kaꞈ pa taw sho ve maˇ cawˬ. Ngaˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shaiˍ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ, ngaˬ ve baˆ Yeˍsuˆ hpu baˬ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Laˇ kaꞈ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 287 maˬ, naˍ baꞈ 287 maˬ, mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ taꞈ. Yaꞈ nyi k'aw jaw hk'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ htehˇ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, htaˇ po htaˇ laˇ ve hkawˇ kaˇ ha mawˬ caꞈ hkeu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve leh, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ bon hkawˇ na chehˇ ve leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peuˬ awˬ ta awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaˇ po hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tuˬ k'a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˬ lehˬ ve leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ laˬ hpoˆ laˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.